Nyob zoo, hnub no peb yuav nyeem phau ntawv muaj lub npe hu ua Mus Nram Khw. Nyob rau hauv phau ntawv no peb yuav kawm txog cov zaub mov uas peb mus yuav tau nyob rau nram khw. Lo lus siv heev uas peb kawm txog nyob rau hauv phau ntawv no yog lo lus mus. Los peb pib tau. Cov lus uas peb yuav kawm ua ntej nyob rau hauv phau ntawv no nws yog mus, yuav thiab kuv. Cov zaub mov uas peb yuav nyeem txog nyob rau hauv phau ntawv no yog zaub, hauv paus zaub ntug, zaub qhwv, txiv lws suav, dib, qe thiab kua ranch. Koj xav hais tias cov khoom no peb yuav ua tau dab tsi? Lub npe phau ntawv no yog Mus Nram Khw. Los peb pib tau. Nplooj ib, kuv mus yuav zaub. Nyob rau hauv phau ntawv no kuv xav nrhiav lo lus mus, koj pab kuv puas tau? Zoo heev li, mus. Nplooj ob, kuv mus yuav zaub qhwv. Koj nrhiav puas tau lo lus mus? Zoo tshaj li, lo lus no yog mus. Nplooj peb, kuv mus yuav hauv paus zaub ntug. Koj nrhiav puas tau lo lus mus? Yog lawm, lo lus no yog mus. Nplooj plaub, kuv mus yuav txiv lws suav. Pab kuv nrhiav lo lus mus seb. Zoo kawg nkaus li, lo lus no yog mus. Nplooj tsib, kuv mus yuav dib. Pab kuv nrhiav lo lus mus. Zoo heev, lo lus no yog mus. Nplooj rau, kuv mus yuav qe. Koj nrhiav puas tau lo lus mus? Yog lawm, lo lus no yog mus. Nplooj xya, kuv mus yuav kua ranch. Koj pab kuv nrhiav lo lus mus. Zoo heev li, lo lus no yog mus. Nplooj yim, kuv muab sib tov, kuv ua tau ib taig zaub xa lav. Yog li no nej saib daim duab no, thaum peb muab peb cov zaub mov uas peb mus yuav los coj los tso ua ke, nws ua tau ib taig zaub xa lav. Koj puas nyiam noj zaub xa lav thiab? Qab heev li. Ces phau ntawv tsuas los xaus li no lawm xwb, peb mam sib ntsib dua lwm phau ntawv. Sib ntsib dua.